Үтүө күнүнэн күндү саха спордун таптааччылара, мас тардыһыы сүгүрүйээччилэрэ бүгүн дьэ өрөбүл күн ахсынньы сүрбэ түөрт күнүгэр Модун спорт комплексыгар дьэ ыһылаах-хаһылаах мас тардыһыыга федерация кубога быһаарылаах хапсыһыылар буолан эрэллэр. Ол курдук билигин биһинни битиэр тураллар Үөһээ Бүлүү күүстээх хамаандата кинилэр Уус Алданнары кытта боруонса медали былдьаһыахтара. А группаҕа бастакы группаҕа Үөһээ Бүлүү хамаандата Мэҥэ Хаҥалас кэнниттэн иккис миэстэ буолла, онтон Уус Алдан хамаандата Дьэ бу аҕыйах мүнүүтэ анараа өттүгэр Аммалары кытта күүстээх финалы былдьаһыыга финалга тахсар иһин киирсиигэ 13-14 ахсаанынан дьыала кыһылаахтык хотторон хааланнар Уус Алданнар боруонса медали былдьаһар чиэскэ тигистилэр. Онтон финалга, финалга биһиэхэ сотору кэминэн бу хапсыһыы кэннэ тахсыахтара. Амма уонна Мэҥэ Хаҥалас хамаандалара кытаанах финал көрүөхпүт. Ол иннинэ, ол иннинэ боруонса медали ким ыларын билиэхпит доҕоттор. Үһээ Бүлүү дуу, Уус Алдан дуу. Хамаандалар билигин эҕэрдэлэһэллэр. Илии тутуһуута Уот-күөс холбонно. Уонна тон хапсыһыылар барыта А помоска барыахтара. Ол бастакы помоска кубок бу турар. Уус Алдан уонна Амма киирситэ элбэх киһи болҕомтотун тарта баһылаах диэн көрдүм олох. Кытаанах киирсилэр буоллулар. Онно дьэ бүтэһик кыйыны, бүтэһик кыйыны Дьулустаан Охлопков Амма бухатыыра дьэ Андрей Свешниковы 2-1 ахсааҥҥа кыайан хамаандатыгар 14 кыайыылаах очкону аҕалбыта. Үөһээ Бүлүү дуу, Уус Алдан дуу ким кыайар диэн этэр буллахха, манна мин саныахпар Уус Алдан арыы опыттаах буолуон сөп. Ол гынан баран Үөһээ Бүлүү хамаандата манна соһуталы сылдьар. Биирдилээн ыйааһыҥҥа Үрдээх күүстээх мадьыналардаахтар аан дойдуга чемпионнар эмиэ бааллар үөһэ бүлүүлэргэ онон көрөн иһэппит баҕар Уус Алдан хамаандата бу полуфиналга ханаатын арыы түһэрэн сылдьар буолуон сөп онтон Үөһэ Бүлүү хамаандата Таатта хамаандатын кыайан арыы өрө көтөҕүллэн сылдьар буолуохтарын сөп диэн эмиэ баар психология эмиэ үрдээх оруоллаах онон көрүөхпүт доҕоттор бастаан оттон 65 килэлээх бэтэрээннэр саҕалыахтара Бэтэрээннэргэ Уус Алданнар Үөһээ Бүлүүлэр олох үчүгэйдэр мин көрдөхпүн манаттан ахсаан дьэ түөрт нолга буолбатаҕына үс бииргэ Үөһээ Бүлүүлэр ылыахтаахтар диэн көрөбүн. Көрөн иһиэхпит. Гаврил Ботуев аан дойду түһүлгэтин быйылгы бэтэрээннэргэ үрүҥ көмүс призера Гаврил Ботуев оттон төрөппүт уола Айсен Ботуев биллэр Боотур мадьыны эмиэ Үөһээ Бүлүү хамаандатыгар 15 киилэҕэ киирсэ сылдьар. Ол кэмҥэ бу кыһыл мунуттан дьэ тахсан эрэр. Александр Дмитриев аан дойду чемпиона бэтэрээннэргэ спартанец диэн оттон мас тардыһыытын сүгүрүйээччилэр кинини таптаан ааттыыллар. Александр Дмитриев бэйэтэ математика учуутала буолар. Үөһээ Бүлүүгэ тити суот математиканы үөрэтэр оҕолорго уонна бастыҥ Россия учуутала буолар. Утарсааччыта Уус Алдантан Александр Румянцев Эбитин көрүөхпүт. Александр Румянцев тахсарын. Бу сылдьар Александр Румянцев. Э, манна балаһыня маннык эбит Александр Румянцев хомойуох иһин сатаан травмалан тахсыбатах ол иһин бастакы кыайыыны Уус Алдан бэйэтин суотугар сурунар. Дьэ билигин Гаврил Ботуев уонна Виталий Донской киирсэллэрин көрүөхпүт. Ол иһиттэн соһуйдум ээ, хайдах-хайдаҕый диэн. Эрэ, бэтэрээннэр олорон, олорон эрэллэр, оттон манна мин көрдөххүнэ фаворит Үөһээ Бүлүү мадьыныта Гаврил Ботуев. Гаврил Ботуев оттон Анатолий Гладков кэнниттэн аан дойдуга иккис нүмердээх мадьыны буолар бэтэрээннэргэ. Дьэ түстүлэр. Гаврил Ботуев хонтуруоллуур курдук манна көрдөххө, опа, манна 9 градустан эрии барда, гынан баран син биир Гаврил Ботуев төттөрү маһы оннугар аҕалан баран дьэ бастакы кыйытын сурунна, ахсан биир нолга Гаврил Ботуев бастакы маһы кыайда. Манна составы көрдөххө үрдэ үчүгэй киисилэр күүтэллэр биитини ол курдук эр дьоҥҥо эмиэ абытай киисилэр бааллар. 65 киилэҕэ дьэ олох мин тус бэйэм Семен Заболоцкийна Арыйаан Григорьев киисилэрин күүтэ олоробун. Онтон Иван Шологонов уонна Семен Ануфриев эмиэ киисилэрэ элбэх дьон болҕомтотун тардыаҕа. Айсен Ботуев, Айсен Атастыров киисилэрэ баар эбит. Ол курдук өссө ону таһынан 90 киилэҕэ Сергей Николаев диэн хапсаҕайдьыт уол манна үстэ киирсэн үстэ кыйталы сылдьар, элбэх киһини соһута сылдьар, үөрдэ сылдьар. Оннуттан кини утары саачта Егор Атласов мас тардыытын Россия маастара кытта дьэ киирсиэхтээх, бастакы дьэ күүстээх утарсааччытын кытта олорон көрүөҕэ. Ити курдук Эрэбилиэнтэн иккис хапсыһыыга манна Александр Румянцев кыра элитигэр чэрэ барда баһылаах, онон бырааска көрдөрө барда. Тас өттүттэн барбыт идети. Ону быраастар үлэлэрэ элбэх, мас тардыһыыга бокуойу суох олорботтор. Дьэ, бэлэммин диэтэ Виталий Донской уонна Гаврил Ботуев. Дьэ, олорунан кэбистилэр. Иккис киирсиилэрэ мас оруобун ортотуттан түстэ. Ол диэбэккэ түһэрдэ дьэ. Донской ахсааны биир-бииргэ оҕордо, тэннээтэ. Онон дьэ доҕоттор иккис киирсибит. Үһүс быһаарылаах киирси дьэ интэриэһинэй буолара буолуо. Бэйэтин хабаатыттан дьэ ылан Виталий Донской кыайыыны ситистэ. Уонна бириэнтэн эмиэ иһиттэн ылан наада мин көрдөхпүнэ. Оо, гынан дьэ Гаврил Ботуевка түстэ сэрэбиэй. Көрөн иһиэхпит. Дьэр үһүс быһаарылаах хапсыһыы билиҥҥи туругунан үөһэ бүлүүлэр уопсай ахсааҥҥа биир нолга чорбойон иһэллэр, инники иһэллэр. Александр Дмитриев спартанец утарсааччыта тахсыбатаҕа. Дьэ, уолаттар олордулар. Киһиттэн бу бэтэрээн диэн ханна эрэ баҕарбат, ол эдэр уолаттар курдук көрүҥнээхтэр. Сэрити биэрэн баҕарар дьэрэ тохтоһуох. Тами көдөхүнэ мас ортоту турар курдук. Дьэрэ натяк барда, түстүлэр. Донской атаакалыыр Ботуев. Опа! Гаврил Ботуев. Дьэ, үөһэ бүлүүлэргэ иккис кыайыылаах очкону аҕалла. Гаврил Ботуев эҕэрдэ миэхэ Томми көрдөхпүнэ бу федерация кубогар утарсааччыларын барыларын кыйдамалаах. Кини номнуо төрдүс хапсыһыта буолла, оннуттан пока кимиэхэ да биэрэ илик дьэ. Оннук курдук күүстээх, кытаанах бэтэрээн, хомуос бэтэрээнэ Гаврил Ботуев этэн аһарбытым курдук Гаврил Ботуев аан дойдуга Анатолий Регладковка хотторор бэтэрээннэргэ. Үһүс хапсыһыыбыт кэллэ. Үөһэ Бүлүүттэн Кыһыл Муннуктан дьэ Ким Алексеев утарсааччыта Иван Копырин. Маннаттан хайдах буолар эбитэ буолла Иван Копырин арий опыттаах буолуон сөп диэн көрөбүн. Бэйэтэ билин тренердыыр Дьокуускай куоракка Дюша бастакы нүмердээххэ. Онтон үрдээх мас фаната буолар. Үллээн эрэ Ушницкайдыыр дьэ. Оннуттан бастакы маһылла. Ахсаан 0-1-гэ Иван Копырин быччыгын көрдөрөр. Эмиэттэн быһыта таһаата дьэ бэйэтин сааһыгар олох. Олох үчүгэй диэххэйин. Салгыы баран иһэбит дьэ. Иккис олоруулара буолуо билин. Ким Алексеев Үөһээ Бүлүү уонна Уйбаан Копырин 85 киилэлээх бэтэрээннэр. Дьэ бу кэннэ ыарахан иһэннээх бэтэрээннэр кисиэхтэрэ. Уйбаан Копырин дьэ утарсааччытын өр олордубата. Иккин ол ахсаанынан кыйын уонна уопсай ахсааммыт Биир иккигэ дьэ Үөһээ Бүлүү бииринники иһэр. Билин дьэ интэриэһинэй хапсыһыы буолуоҕа. Ыарахан ыйааһыннаах бэтэрээннэргэ дьэ тахсаары бэлэмнэнэ тураллар. Ким Бубякин, Уус Алдан уонна Любомир Николаев. Ким Бубякин оттон Саха Республикатын эмиэ бэйэтин кэмигэр Аар Дарханын аатын ыла сылдьыбыт мадьыны буолар. Онтон Любомир Николаев эмиэ 2016 сыллаахха быһалаах аты сыыспа буллахпына Федор Матвеевич Дегтярев аатынан дьэ Аар Дархан аатын эмиэ ыла сылдьыбыта ыарахан ыйааннахтарга Любомир Николаев оттон үгүс дьон кинини Дыгын оонньуутун кыайыылааҕынан билэр 2013 сыллаахха кинини өрөгөйдөөбүтэ. Ону таһынан Любомир Николаев Бүлүү Боотура диэн эмиэ саха многоборьетын улахан турнирын кыайан турардаах. Онно эмиэ массыына хаһаайына буола сылдьыбыта. Дьэрэ кииристилэр, барда. Хана Ким Бубякин хамсатыах курдук гынан баран дьэ Любомир стойкалата Самбинолга. Любомир Николаев. Любомир оттон 83 сыллаах бэтэрээн буолар. Бу сыл кини саҥа таҕыста. Бэйэтэ чэпчэки атлетиканан саҕалаабыта. Уонна да бу ону аһары баран дьэ саха көрүҥнэригэр бэйэтин күүскэ көрдөрө сылдьар диэхин. Билин даҕаны кини эдэрдии эрчимнээх. Мас тардыытыгар хапсаҕайдаан тустууга спорт маастара буолар. Саха многоборьетыгар эмиэ спорт маастара. Онон дьэ үс көрүҥү дьэ үһүннэрин дьүөрэлээн сылдьар саха боотура буолар. Ахсаан биир нолга кыһыл муннуктан Любомир кыайан иһэр. Ким Бубякин дьэ таһыттан ылабын диэтэ. Таһыттан ыларын ордорор быһылаах. Түстүлэр. Любомир дьэ битиэмэ стойкалар маарар уонна тарбах толуйбата напору натягы. Оны дьэ икки нолосаанан Любомир ыраас кыйыны хитистэ. Үөһэ Бүлүү Уус Алдан ахсаан үс бииргэ буолла. Бэтэрээннэр дьэбэккэ хаалаатылар. Мин эмиэ манна сабаҕалаабытым. Үөһэ Бүлүү бэтэрээннэрэ дьэ үс бииргэ кыайаллара буолуо диэн. Салгыы барабыт. Манна билинтэн кэрэ аҥардар тахсыахтара. Биэһэн, биэһэн, бес, алтон, алтон, бес, сеттон, бес, аҕаһын, бес, аҕаһын, бестен үһэ. Дьэ манна ыйаһан элбэх. Манна эмиэ кытаанах киирсиилэр буолуохтара. Любомир хайдах кыйбытын көрдүбүт. Дьэ помоска ыҥырылаллар биэһин хаастаах о бырастыгынан биэһин килэлээх бэтэрээн бэтэрээн ботох эмиэ бырастыгынан дьэ биэһин килэлээх кэрэ аҥардар кыһыл муннуктан Снежана Алексеева Кискилена Федотова уонна Инна Охлопкова таҕыстылар. Кискилена Федотова, Кыһыл муннук уонна Күөх муннуктан Инна Охлопкова. Масари оҥоччу барын наада курдук. Оппа! Уус Алдан кыыһа Инна Хлопкова бастыгымаһы олох эрэллээхтик ылла. Хаҥас өттүгэр арыы түһэн баран томанна элбэх киһи көрө олорооччулар өйдөөн көрбүккэ буолуо. Уус Алданнарга футболкалары барылыгар Митириэп баар, ол Сэмэн Готовцев диэн Уус Алдан Тандатыттан төрүттээх мас тардыыга Манчаары республика элбэх төгүллээх кыайыылаахтара. Биир эмиэ бэйэтин кэмигэр дьэ тарбахха баттанар уонна чаҕылхай уол мэтириэтэ баар. Киниттэн бу ахсынньы ый саҥатыгар хомолтолоохтук дьэ барбыта. Хомойуох иһин кини Ону кинини дьэ өрүү сүрэхпитигэр Сэмэн Готовцев диэн дьэ Уус Алданна бары өйөөннөр үрэхтэрин дьаһдьаллар күрэхтэһиигэ. Онно тобор көрүн эрэ бу уҥа илиилэригэр эмиэ повязкалаахтар. Ол повязкаттан тугу бэлиэтиир ити траурнай повязка диэн буолар. Оппа, дьайынна хлопка эмиэ атаакалыыр. Кэскилээнэ Федотова тутар, тутар. Тарбахтаах баалах дьэ мускуйан эрэр Инна Хлопкова уонна дьэ аны биир муннукка дьэн баран ахсааны уопсай ахсааны икки үскэ оҥордо. Инна Хлопкова дьэ Уус Алданарга иккис кыайыылаах очкону аҕалла. Уопсай ахсааммыт икки, үскэ буолла. Федерация Кубогыттан сыллата сылы түмүктүүр күрэхтэһии буолар. Манна республика чемпионатын уонна республика первенствотын түмүктэринэн аҕыс бастыҥ хамаанда талыллан киирсэллэр. Быйыл оттон Таатта, Үөһээ Бүлүү, Мэҥэ Хаҥалас уонна Уус Алдан, Амма, Хаҥалас, Сунтаар хамаандалара күөн көрсүбүттэрэ. Ол түмүгэр дьэ финалга сотору кэминэн дьэ Амма уонна Мэҥэ Хаҥалас Кубогы былдьаһыктара Мэҥэ Хаҥаластар былырыын сүүрбэ кыһыллаахха кыайан тураллар. Быйыл дьахайыллар. Эмиэ оттон кинилэр фавориттар буолаллар курдук көрөбүт. Снежана Алексеева, Үөһээ Бүлүү уонна Алина Ларионова. Уус Алдан икки дьэ кэрэ аҥардар тахсаннар былдьаһыктара биэһин биэс киллээхтэр. Оппа, Аяна Ларионова хамсатан бистэ, үрдээн кыһырда дьоло. Аяна Алина Ларионова маннаттан финалга кини киирсиэн баҕарбыта буолуо олох күүскэ. Билин дьэ боруонса мэдээлинэн кини муҥурдаммат буолуохтаах. Кыыра сылдьар курдук дьэ. Баҕар настрой оннук буолуоттар. Алина Ларионова билин кыайар түгэнигэр ахсааммыт дьэ үс үскэ буолан хаалыаҕа. Тэнниһии. Онтон уопсайа дьэ сүрбэ иһиттэ хапсыһыы баар. Эр дьоҥҥо бэтэрээннэргэ, кэрэ аҥартарга, уолаттарга уонна эр дьоҥҥо. Эр дьоҥҥо тоҕус ыйааһын баар. Мас Снежана ломаһа биэриэн баҕарбат. Бэйэтин өттүгэр тутан олорор. Аны маспыт аны дьэ Ларионова өттүгэр барда. Ортотун булуон наада уопсайынан. Дьэ түстүлэр Алина Ларионова атаакалыыр уонна дьэ ахсааны тэннээтэ үс үскэ. Уус Алдан Үһээ Бүлүү дьэ үс үскэ иһэллэр. Атаҕа баран хаалла. Сержант Алексей Векане киэнэ бастакы хапсыһыыга онтон иккискэ дьэ Тягата арый ордук буолан дьэ Алина Алина Ларионова кыайын дистэ ол кэмҥэ дьэ 60 киилэлээх кэрэ аҥардар таҕыстылар. Кыһыл муннуктан аан дойду икки төгүлээх кыайыылааҕа, норуоттар иккирдэнэҕэ спорт маастара Наталья Черноградская. Маннаттан Наталья Черноградская утарсааччыларын барыларын дьэ 2-0 ахсаанан кыайталы сылдьар. Кини утары Саина Сыроватская тахсан олордо. Ыарахан буолара буолуо. Наталья Черноградская үрдээх холкутук ылла. Аан дойду чемпионатыгар быйыл эмиэ барыларын эрэллээхтик кыайбыта. Россия чемпионатыгар эмиэ эрэллээхтик кыайбыта икки нолосааҥҥа. Онон быйыл мин көрдөхпүнэ 2023 сыллаахха Наталья Черноградская биир тамаһы кимиэхэ да биэрэ илик. Барыларын икки нолосаанан кыйтылы сылдьар. Күүстээх дьарыктан кэлэр ол биллэн турар Наталья мастардыһы биир хаама чаҕылхай билиҥҥи кэмҥэ тыга сылдьар сулуһа буолар. Ол кини мааркатын олох тута сылдьар, аан да ыктыбат. Былырыын аан дойду чемпионата манна Дьокуускайга ыытыллыбыкка Наталья үһүс миэстэ буолан турардаах Дилбара Аманкулова диэҥҥэ соһуччу баайта хотторон хаалбыта. Ол кэннэ дьэ санаата түһэ сылдьыбыта, онтон хомуллан саҥаттаан дьэ күүскэ саҕалаан баран билин быйыл аан дойду чемпионун үрдүк аатын эмиэ ылбыта. Оппа, иккин олга эрэллээхтик Наталья Черноградская. Ахсаан эдэ түөрт үскэ буолла. Үөһэ бүлүүлэр эмиэ инники таҕыстылар. Үөһэ Бүлүү хамаата эмиэ инники таҕыста. Били онтон дьэ кытаанах киси биһитини күтэр 65 киилэҕэ. Ону билиэтэ кэпсиэҕим. Бастаан хатылаһаны көрүөххэйин доҕоттор. Натальяттан бу холкутук ылла. Бартан хонтуруолу олорор. Дьэ, доҕоттоор, кыһыл мунуттан аан дойду быйылгы эмиэ чемпионката Яна Захарова таҕыста. Утарсааччыта, утарсааччыта Валентина Шестакова. Валентина Шестакова тутан кини республика хара баттыга чемпионката буолар. Арм рестлер, арм рестлинг көрүҥэр дьэ. Онтон Яна Захарова мас рестлинга дьэ. Тэннэҕэ оһох курдук. Үрдээх тарбахтаах. Тактикалаах манна тобуһа. Опа! Дьэ бастакы напорунан ылла. Валентина Шестакова. Онон сибээстээн дьэ бу Яна Захароваҕа дьэ уйатыгар карта уу киирдэ. Ол гынан баран, ол гынан баран дьэ Яна Захарова билин маһы иһиттэн ылар түгэнигэр киниттэн тутуохтаах. Оннуттан кини кини быраабылатынан салгыы хапсыһыы барыахтаах. Яна номнуо олорунан бистэ. Утарсааччытын кэтэһэ олорор. Валентина Шестакова, Яна Захарова. Ээ, бу бастаан иһиттэн ылан баран дьэ кыаттарбыт эбит Яна Захарова, онон дьэ билин дьэ интэриэһинэй буолууһук Валентина Шестакова билин ари ата преимуществолаах диэн этиэххэйин барыстаах өттүгэр олорор. Тоҕо диэн Яна таһыттан ыларын наһаа сөбүлээбэтин билэбин дьэ барда Валентина атаакалыыр Яна көмүскэнэр опа охтон хаалла аһары ыксаан хаалан аһары сүүрэн хаалан дьэ самый биир бииргэ буолан хаалла үчүгэй баат ити бэйэтин муннугун диэки баран иһэн баран иһэн дьэ Аны бу сэрииби элбэх баарыттаах дьэ кыһылга түстэ Яна билин иһиттэн ылар дуу, таһыттан ылар дуу, иһиттэн ылан хотторбута, таһыттан ылан дьэ кыйда. Толкуй үлэтэ буола турар, төбө үлэтэ хайдах гынамыный тактика диэн. Тактика элбэҕи быһаарыа, манна бу тренерин кытта быһаарсаллар. Тала тураллар хайдах киисэбитий диэн Валентина Шестакова бэккэ стартын ылан баран дьэ онтон салгыы аһары помостан сүүрээри туора хамсаары охсоору дьэ ыһыктан бистэ. Атаҕа төлө баран хаалан Яна Захарова таһыттан ылла эмиэ. Дьэ. Үһүс барлы хапсы тэбис-тэҥҥэ түстүлэр, эмиэ бэккэ түһэрдилэр. Дьэ, Валентина атаакалыыр, Яна тутар. Яна маннык төһө бара тутуон сөп. Оо, дьэ мускуйуу буолан эрэр, хамсаан эрэр. Яна тутар, көрө олорор, Яна хайдара хонтуруоллуу олорор курдук, мин көрдөхпүнэ. Яна алар буолла буола дьэ. Яна Ушинскайдан эрэ дьэ. Оо, тарбах барда, тарбах баран эрэр, баран эрэр. Ой, ити бар ди. Яна Захарова. Дьэ, кыраһыбай киси буолла. Кыраһыай киси буолла дьэ. Аан дойду чемпион кэлэн дьэ отнамаанан оҥорбоккун. Үөһээ Бүлүүлэр иннигинэн дьэ 5-3-кэ инники таҕыстылар. 5-3-кэ. Ити бу иккис хапсыыны көрөбүт. Уонна бу үһүс киирсии. Нэрэ доҕоттор аны 75 килэлээх кэрэ аҥардар таҕыстылар. Кыһыл муҥтан Үһээ Бүлүү тэн Бажена Михайлова уонна Уус Алдантан Ньургустана Ануфриева Төбөһө эмиэ этэн аһарбыппыт. Ньургустана Ануфриева диэн бу Сэмэн Ануфриев ийэтэ буолар. Бүгүн оттон бэһэ бүгүн дьэ бэттээхэй киисилэри көрдөрө сылдьар. Ол гынан баран манна Бажена үлэлиир күүскэ Ануфриева тутар. Эмиэ тарбахтааҕынан аатырар мадьыны буолар. Элиитэ хоҥуннаран эрэр ити баар дии. Эмиэ Ушинскайдаата. Ньургустана Ануфриева. Бажена Михайлова. Иккис киирсиитигэр оҥостор, бэлэмнэнэр. Бажена Михайлова, Нюргустана Ануфриева. Мас ортотуттан барда. Дьэ Бажена атаакалыыр курдук. Атаакалыыр гынан баран дьэ Ньургустана иһин биир бэйэтин өттүгэр төлө татта. Уонна эрэллээхтик икки ноҕо саанан дьэ Ньургустана Нуфрева бу хапсыаны кыайда. Уонна дьэ Уус Алданага төрдүс кыайыылаах очкону аҕалла. Үөһээ Бүлүүлэргэ биэс очколаахтар түөрт биэскэ баран иһэллэр. Аны дьэ 85 килэлээх кэрэ аҥардар тахсаллар. Үөһээ Бүлүүттэн дьэ Анастасия Яковлева, Уус Алдантан Вероника Новгородова. Тэҥ соҕус киирсии буолара буолуо диэн манна сабаҕалыахха сөп. Дьэрэ бардылар. Оппа! Вероника Новгородова. Бэрт түргэн тыын иһитистэ. Дьэрэ киси. Опа, мускуйа мускуйан баран дьайыло. Тарбаҕан бартын арааран бистэ уонна Вероника Новгородова иккис кыйтын эми ылла. Ахсааммыт дьэ 5-5-кэ буолла. Тенниһи 5-5-кэ түмүктээтилэр. Аны билин дьэ ыарахан яаннаах кэрэ аҥардар тахсар уочараттара кэллэ. Кыһыл муннуктан олорор Вилена Тарасова, Үөһээ Бүлүү, онтон Уус Алдантан Саина Сивцева, Саина Сивцеваттан опыттаах хамадьыны буолар, дьэ били манна мин көрдөхпөттөн дьэ Уус Алданнар инники тахаллара буоллу, хайдах туу Саина Сивцева олох күүскэ үллээн эрэр, хамнатан көрөр даҕаны Велена Тарасова олорор, тутар, тутар. Оо, ката дьэрэ. Киси буолан эрэр. Тарбахтаах эбит Велена Тарасова. Дьэ доҕоттор, манна атаҕа төлөбөр. Оо, тарбах тулуйбата. Ахсаан 0-1-гэ Саина ылла. Саина оттон республика призера буолар. Саина Россия призера буолар. Биэс-биэскэ ол гынан баран дьэ билигин Уус Алданга арыы балаһыанньалара тупсан эрэр. Билигин дьэ эккирэппиттэрэ бастаан үс бииргэ хотторо сылдьыбыттара. Билигин дьэ ситэн кэлэн аһары бары курдук буолаарынылар. Сайына Сипсэбэ бастакы маһылбыта күөх муннуктан. Ол гынан мадьа иһин өр туохтаһан баран ылбыта дии. Көрбүппүт. Мас хаҥас өттүгэр турар, ортотугар кэлиэн наада курдук. Кэллэ, чаа түстүлэр, сайын атаакалыыр, сайын оттон үрдээх кинилэрди киирсэр. Оппа, Дьасан кинолга уонна уопсай түмүккэ пока 6-5-кэ баран иһэллэр Уус Алданнар. Бастакытын бу хапсыһыыга дьэ бастакыларын инники күөҥҥэ таҕыстылар. Уонна дьэ уолаттар уочараттара кэллэ. Уолаттар, юношалар диибит. Маны эмиэ туһунан үчүй интириэһинэй хапсыһыылар буолуохтара. Ол курдук дьэ Үөһээ Бүлүүттэн Харысхан Пестраков, онтон Уус Алдантан дьэ эмиэ почти кытырыта суох иһэр Радомир Федоров тахсыаҕа. Көрүөхпүт, Радомир Федоров күөх муннук олох бэккэ киирсэ сылдьар Федерация Кубогар утарсааччыта. Харысхан Пестряков бэһин килэлээх дьэ уолаттар. Федоров таһаттан ылла. Уус Алдан уолаттара бэлэмнэрэ олох үчүгэй. Мас ортото кэлиэн наада. Дьэ, түстүлэр, оппа, старты сразу Радомир ылла уонна дьэ мускуйа мускуйан баран бэйэтин диэки тоҕо тардан ылла. Ахсаан 0-1-ге Радомир Федоров. Баҕар саҥа холбоммут көрөөччүлэр бааллара буолуо. Оннотон санатабыт. Мас тардыыга дьэ Федерация Кубогар финалга быйыл Мэҥэ Хаҥалас уонна Амма хамаандалара киирсиэхтэрэ. Онтон бу биһиги боруонса медали былдьаһыы бара турар. Дөрө кисэн эрэллэр. Онтон доҕоттор миэхэ манна микрофоҥҥа көмөлөһө кэллэ. Аан дойду түөрт төгүллээх кыайыылааҕа мас тардыыга үтүөлээх маастар Павел Черноградскай Байбал дьэ үтүө күнүнэн. Үтүө күн, бырааларым. Оннук оттон дьэ федерация кубога буола турар, хайдах киирсилэр буола тураллар дии саныыгыный? Оттон тыҥааһыннаах киирсилэр буола тураллар буллаа дии. Оннук. Биһи бары көрөммүт долгуйабыт. Бэйэм Уус Алдантан төрүттээхпин уонна Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээхпин ол иһин иккиэннэри эрэ дьон. Мааҕын Уус Алдаҥҥа ыалдьыбытым аҕай. Аммалары кытта киирсэллэрэ. Кытай киирсии буолла дии. Абыдайдаах киирсии буолла. Оттон Байбал, бу сезону эн көтүттүн, үрбэ үс сылы бытта. Аха. Онон салгыы киирсэр былааннаахын дуу суохтуу үтүлээх мастер буолун аан дойдуттан төгүллээх чемпионаҕын салгыы оттон эн сааһын мин көрдөхпүтүн өссө да эдэр киирсэр кыахтаахын онон бу биһи көрөөччүлэрбитигэр кытта билиһиннэрэр. 34-дүм. 34-дүн. Атын биллибэт буолла, кисем кардык хайыы дьон кычкалана сылдьабын көрөбүн. Кычкалана дьан да ахтыахын бааран өссө күүскэ. Аха. Эбэт, оттон биһи бары эниин күүтэбит. Эрэ манна киси болан эрэр. Кимнээх киси дьалары диир буолахата манна дьэ бу. Солтун үөһэ били. Станислав Слепцов уонна Василий Прибылых киси дьаллар Слепцов атаакалыыр тарбаҕа баран эрэр дьэ. Үөһэ Бүлүү уола дьэ. Ахсааны биир нолга оҕордо. Кими бэлиити көрдүн уопсайынан бу тоҕуһун килэ мин ыйтабын да Байбал оттон Сергей Николаев диэн ити Үөһээ Бүлүү уола үстэ киирсэн үстэ кыйда ону туох тиһаныгыный хапсаҕайдьыт уол манна кэлэн хардары даанайдаах ба уол эбит Туох баайытты. Эн яһанын Мин яһаным аа. Отон арамалах баай. Оннук. Дартаннаҕына сылаадара бу. 105-кэ бытын сөп. Биһи холобуру бастаан саҕалабытыгар сэттэ уон аҕыс уон килит таххыбыппыт. Ол иһин кини билигин дьааттанааны 105-кэ спокойно баран сөп. Ата техника таарыйы туох оҕуспут да? Техниката харамайдыр аттан хапсаадьы титэххинэ үчүгэй көрдөрүүдэ. Мас адыһыктабытын кытта тэбис-тэҥҥэ киирсэр. Дьэ. Бүгүн пока Станислав Слепцов Оксана биир нолга кыайан иһэр. Федерация Кубогар оттон Байбал хаста кисе дьыбыкыны Отын кисе дьыгым куорат командатын көмүскээччибин. Опа! Дьамана Слепцов Станислав икки нолга да уонна дьэбиһэ бүллэргэ алтыс кыйылаах очкону алла. Ахсаамыт, уопсай ахсаамыт сэттэ алтаҕа Уус Алдан пока иһэр. Оттон Байбалга бэһэ эниэхэ күрэхтэһиибит үөрүүлээх аһыллыытыгар үтүөлээх мас тардыһыга үтүөлээх маастар. О, оттон заслуженный мастер спорта диэн дьэ. Аха хэрээр онно икки бар, өссө төгүлэҕитилэ эмиэбит. Махтал. Туох санаалар бааллар еттем маннык төһө долгуйдун, төһө үөрдүн, ис туругун хайдаҕай билиэн? Долгуйдум аха. Тэбиһи күппүппүт аҕай ини. Биһиэхэ неолимпийскай көрүҥҥэ үтүөлээх маастар буолга ыарахан. Баалбыт икки төгүл аҕыйах буолар олорго. Онтон киирсэн-киирсэн диэххэ ыллыбыт. Күүстээх олох абытайдаах үлэ түбүгэ буолла диэбит да. Онтон үтүөлээх маастар диэн муҥутуур чыпчаал буолла. Оннук аһаа. Үтүөлээх маастардар аҕыйах буоллахпыт уонна республика үрдүгэр. Дьэ. Бэйэһин сыаналанабыт. Билигин иһин таххан иһэллэр ини, оҕолор биллэр ини. Дьэ. Иһин эрэл баар биһиэхэ. Ити аан дойдуну үстэ ыллахына да, иккитэ ыллахына диэн дуо? Оннук курдук Хэттон биэстии баал баһылаата. Баалынан барар дии. Аан аан дойдуга. Аны оллоҕуна үтүөл Аха. Ана манна Россия чемпиона Аял Гуляевка бастакы маһа биэрэ биэрдэ Үөһээ Бүлүү уолугар. Мин манна Аял Гуляев хаддар олох эрэллээхтик ыллара буолуо диэн санаабытым. Афанасий Яковлев дьэ бэккэ хамсатан баран дьэ ылла. Мас тардыһыы уопсайынан төһө уларыйар курдугуй бу сыллар ааһан истэхтэринэ төһө сайдыы өттүгэр ханнык албаста билин в моде диэх этэ оннук. Онтон туох буолла дии билигин мас тардыһыы олох улаханнык хайдан турдаҕа дии. Билигин Аха иһигэр туох баар кыракый маннык причина, нюанс барыта көрүллэр. Эн мас тардыһыыга тугу да итиэххин баара буоллаххына барытын ууруоххун наада. Туох бааргын барытын Аҥардас хаалларан биир турар. эрэ албаһынан Аһаа. биир-икки албаһынан араппаккын диэн. Аһаа. Оннук курдук аһаа. Онно ол бастакы өссө күүһүрдэн биэриэххин наада буолар. Оччоҕуна биирдэ эрэ тугу да итиэххин наада. Онно тренердэрбит инэ бээннэрин эдэр оҕолор эдэр тренердэрин баар буоланнар олох билигин туох күүһүрдэ. Эрэ ханаманна. Доҕоттор Аял Гуляевы Афанасий Яковлев иккин олга олордубата. Уонна дьахсаамыт сэттэ-сэттэ буолла. Сэттэ-сэттэҕэ буолла. Эмиэ тэнниһии боруонса медаль иһин былдьаһыы дьэ кытаанах буола, буола турар. Манатон Байбал үчүгэй киисилэр бааллар эбит, ол курдук дьэ эр дьоҥҥо оһуба. Бытта. Иван Шологонов, Семен Ануфриев кииселлер эбит, Ариан Григорьев, Семен Заболоцкай, Айсен Мутуев, Айсен Атастыров. Айкы. Ону бу Сергей Николаев дьэ бу тустуук олбут Егор Атласов кытта киисэр эбит, эмиэ бу интириэһинэй бытта. Интириэһинэй бак. Маса маастарын кытта. Эти курдук. Үчүгэй кииселер бааллар, ону көрөн иһиэхпит. Эр дьоҥҥо дьэ интэриэһинэй киирсиилэр бааллара эбээт. Салгыы баран иһэбит 65 килэлээх уолаттар таҕыстылар. Кыһыл муннуктан Үөһээ Бүлүү Игорь Иванов уонна Богдан Дугунов. Оттон Байбал төһө даҕаны бу сылга үрбү сылга киирсибэтэххин үрдүнэн бэйэн форман тута сылдьар курдуккун дии көрдөхпүнэ. Атын кыралаан физкультуралыы дьон. Маннык күүстээх дьарыктар суохтар. Ону бу дьэ үөһэ Бүлүү уолаттара соһуталаан эрэллэр. Аа, оннук эбит дии. Ара уус алданнар. Табили хомуллаллар ини. Иккиэн тэм баа командалар киирсэллэр. Олох, оннук курдук. Хэтте хэттэҕэ дии счет. Хэтте хэтте тураллар. Уус алданнара билин арыы. Балаһыанньалара бу хапсыга диэн этэбит. Арыыран турар. Тугунан да көрдөххө, састааптарынан да көрдөххө тэн соҕустар эбит. Аччым баппаҕа айыммаллар. Үөһэ Бүлүүгэ. Өссө Мотуйук баар эбит. Үөһэ сөп. Онтон киисилэр буоллар. Ата манна кыра тохтобул буолла. Ол курдугуттан Уус Алдантан сылдьар Богдан Дугунов бырааска барда чэрэ. Полуфинал дьэ Б группа дьэ командалара ол курдугуттан бу Эбиэтиннэ Уус Алданына Амма кытаанах киирсэлэргэ дьэ элбэх тохтобул буолбута бытта протез икки өттүттэн дьэ протез да протез онто ону таһынан дьэччэр барар олох дьиннээх дьиннээх адара финал курдук. Хапсыһы этэ. Ол түмүгэр дьэ Аммалар биир очконан инники таҕыспыттара. Уонна финалга сотору кэминэн Мэҥэ Хаҥалаһы кытта киирсиэхтэрэ. Манаттан быраабыланан сарыы көҥүллэммэппит. Сарыы көҥүллэммэтэ. Сарыы көҥүллэммэт, уруккулуу бара турар гаматтан сарыы диэн кыракый маннык туохха ытыска чэрэ эрэ бар сарыы көҥүллэнэр дии. Чэрэ бар. Ол сарыыны бары туһамматтар эбит, сөбүлээбэттэр эбит, мадьынылар бэйэлэрэ эбит. Сөбүлээбэттэр, туппат киһи да туппат балан Уже былыргылыы диэбит курдук киселлэр буолла диэбит. Былыргылыы. Именно интэриэһинэй оннук киселлэр. Интэриэһинэй диин да. Интэриэһинэй. Биир утуннук киселлэр Игорь Ивановту Богдан Дугуновту. Дьэ, тэбис-тэҥҥэ түстүлэр. Оппа! Икки нолга. Дьэ, доҕоттор, Игорь Иванов дьэ, киһини эмиэ олордубата, 65 килэҕэ дьэ. Уонна Үөһээ Бүлүү уолаттара дьэ, көмөлөрүнэн Үөһээ Бүлүү хамаандата аҕыс сэттэҕэ, аҕыс сэттэҕэ инники күөҥҥэ таҕыста. Онон дьэ билин Уус Алданнар манна элбэх киһи Үөһээ Бүлүүлэри кыйа диэн этэллэр этэ. Туох да билиҥҥи туругунан биллэ илик, доҕоттор. Туох да биллибэт буоллаа дии. Уус Алдан да кыайан биһиэн сөп. 70 килэлээх уолаттар таҕыстылар. Петр Ильин дьэ Кыһыл Муннуктан Үөһээ Бүлүү уонна утарсааччыта Владимир Мигалкин. Онтон Байбал мас тардыыга аан дойду түөрт төгүллээх чемпионатын онтон Саха сиригэр киирсэр ыарахан дуу аан дойдуга дуу диэн онтон эн бэккэ билэр буоллаан дии. Биһиэхэ Саха сирэ атын спорттарга тэҥнээн көрдөххө холобура тустууга Дагестан бэйэтин кэрдэ кисэрэ ыарахан батта. Ол курдук биһиэхэ Дагестаҥҥа киирсэр курдук буолаалар. Үчүгэй холобур эт. Оо, хана манна бу. Үһэ бүрү оҕолор олох. Петр Ильин, ахсааны биир нолга олох эрэллээхтик ылла бастыҥы маһы. Оҕолор күүһүрбүттэр аҕай. Оҕолор олох күүһүрбүттэр эбит. Эһээтэн эмиэ Сунтаар уолаттара эмиэ олох үчүгэйдэр этэ. Мин бэлиэтии көрдөхпүнэ. Үлэттэн барара биллэр, көстөр. Үөһэ Бүлүүгэ үлэ бөҕөтө барбыт бу. Хас эмит төгүллээх бу Салдаҥҥа бу таах бу биэрэ сылдьаллар спокойно. Өссө кыайыахтарын да сөп буолар көрдөхпүнэ. Оттон Уус Алдаҥҥа Уус Алданнарга баҕар оттон бу ити полуфиналга үрдээх элбэх эмоция күүс-уох баран бараан биспит олохторун эмиэ ыпылла да. Оннук буолла дии. Маннык тигисигэ дьэ олохтуохтарын баардарын барын ууран туран киирсибит буолуохтарын сөп онно билин дьэ бу манна хайдах эрэ ари эмоциялара кураанахсыйан киирбит курдуктар даҕаны билин өссө туох да биллэ илик Уус Алданнарга өссө даҕаны кинилэргэ резервалара баар. Инникини. Инники өттүгэр өссө хас аны хапсыы хаалла. Өссө 11 киси бар. Бүтэр биһинен дьэрэ Мигалкин атаакалыыр. Ильин Урчинскайдан баҕарар гынама тарбаҕа тутар диэбит да. Мигалкин тарбаҕа тутар, барыах курдук сөллүөх курдук буолла. Оппа! Петр Ильин икки нолга дьэ. Онон дьэ тоҕус сэттэҕэ Үөһээ Бүлүү дьэ арытын арыы өссө улаатыннаран биэрдэ. Тоҕус сэттэҕэ. Дьэ аны билин аҕа килэлээх уолаттар тахсаллар Үөһээ Бүлүүттэн Айаал Корякин, Уус Алдантан Долун Жирков. Дьэрэ, Кэрякин ту Жирков ту мастара олох тэбис тэҥҥэ түстэ. Дьэ киisi буолан эрэр. Ус Хана! Тоҕо үрэйдэ бу үөһэ бүлүүлэр. Дьэ доҕоттор. Айал Кэрякин. Үөһэ биллэр бэлэ оҥорон эрэллэр да бэйэлэрэ оскуолаларын. Манна оҥордохторуна эр дьоҥҥо Аҕыйах киирсинэн ылыахтарын сөп эбит. Айсен Батуевтара үчүгэй эбит. Ариан Григорьевтара да баар, республика быйылгы чемпиона. Шелгунов Иван баар бу. Дьэ, бу Шелгунов уонна Ануфриевчуй киси болара боло. Эрчим бапайдар бар онтон онно. Жыбы диэн этиэххэ сөп курдук. Аял Корякин уонна Долун Жирков түстүлэр дьэрэ. Опа! Тоҕо үрэйдэ бу? Аял Корякин тоҕо тардан мистэ уонна дьэ Үөһээ Бүлүүгэ онус кыайыылаах очкону бэлэхтиир. Үөһээ Бүлүү улаттара олох. Оттулар даҕаны, үөртүлэр даҕаны биир дойдулаахтарын. Ыарахан ыйааһыннаах уолаттарбыт уочараттара кэллэ. Леонид Тартакынов уонна Андриан Попов. Үөһэ Бүлүүгэ түөрт очко хаалла дьэ. Дьэ, түөрт очко. Түөрт очко диэн олох кыра буолла. Барытын Уус Алдан дьэ урут сэттэ очкону хотторон дьэ эр дьоҥҥо тахсан баран барытын ситэн ылааччы дьэ. Оннук да эмиэ буолуон сөп. Оннук буолааччы. Түстүлэр. Оо, хоно бу. Леонид Тартакынов. Бастакы маһы эмиэ субуйан тардан ылла. Онно хадара баһыйа тутар баһылаах. Уопсай тобо хартыдатын көрдөххө. Онно дьэ Үөһээ Бүлүү 11 сошкотун эмиэ ыларга олох чугас сылдьар. Үөһээ Бүлүү оттон уопсайынан бу кубок хамаадынай күрэхтэһиилэргэ мэлдьи үчүгэй буолар. Ол курдук бу ааспыт нэдиэлэҕэ Намҥа ыытыллыбыт хапсаҕайга федерация кубогар Үөһээ Бүлүүлэр бастаан тураллар. Үөһээ Бүлүүлэр Хотугу Многоборьеҕа эмиэ федерация кубогын хаһан буолбуттара. То инник биирдилээн көрүннэргэ олох үчүгэйдик сылдьаллар. Үөһээ Бүлүүлэр Боотурдар оонньуулара диэн эмиэ саха многоборьетыгар студеннарга күрэхтэһиини ылбыттара. Онон дьэ ити хамаанданан киирсиилэргэ олох Үлэ оҕото бардаҕа дии. Күүрбүттэр аҕай эбит. Дьэ, кини Леонид Тартакынов үлэлиир, он ахсаан икки долго оҕордо. Дьэ эрэ доҕоттор. 11 сэттэҕэ Үөһээ Бүлүү инники күҥҥэ өссө таҕыста. Түөрт очко отрыв. Онон дьэ билин Кыайаллара үс очко хаалла. Тоҕус кирси хаалла. Тоҕус эр дьоннор билин киирэллэр аны туран. Эр дьоҥҥо кимнээх тахсалларый диир буоллахха дьэ. 60 килилээх Афанасий Яковлев биһини бу турар биһиннибитигэр бүгүн күннээх уосан үчүгдүк киирсэ сылдьар уонна утарсааччыта Бырыстыгын Федор Николаев уонна Арсен Жирков. Федор Николаев, Арсен Жирков. Федор Николаев киһини соҕотох аһыйдар да кисээдэр Аны көтөхөтө Мөтүрэнскэй сааһыгар харый чугаһан эрэр курдукпутта. Утарсааччыттан аллаппа. Аҕа. Аҕа курдук. Дьэ түстүлэр. Арсен Жирков. Опа, биир нолга. Арсен Жирков дьэ бастакы маһы хардара холкутук ылла. Кытаанах настрой. Саш, төһө туһалыыр ити киисиннэ маннык хайыылар диye. Түстүн охсоллор, буккун охсоллор. Аа, то уһуннара буоллаа дьэ. Иччиннэргин уһуннаран бери. Эне киһититтэн тутулуктаах эмиэ. Күүскэ оҕустаран биэрэҕин ин диэбит курдук. Олох. Уолаттар утартоллорунан мүстүлэр, ыһытаан хаһытаан бараннар. Арсен Жирков дьэ чугаһатан олорор, кыайдаҕына дьэ аҕыс үскэ буолар. Арсен атаакалыыр, опа, дьэ тарбах уйбата. Арсен Жирков Уус Алданага дьэ наадалаах очкону аҕалла. Уус Алдаҥҥа право на ошибку суох курдук олох. Оннук. О, Ариана Григорьев уонна Семен Заболоцкай тахсыахтара республика быйылгы 6-15 килэҕэ чемпиона таҕыста. Утарсааччыта Семен Заболоцкай именно били күстээх эрчиллиигэ сылдьар Уус Алдан чата. Республика быйылгы призера үһүс миэстэни ылбыта. Оннук аха. Ариан олох тутта-хапта дьара көрөн эрэ олох бытта. Иккиэн Үчүгэй формаһын дьэ буолтаахтар. Көрүөхпүт. Семен Заболоцкайтан Мохсоҕолго дьарыктанар манна Модуҥҥа. Эмиэ фанат олохпут да? Эмиэ фанат. Постоянно баар дьарыкка. Ариан Григорьев бөлөҕөр үстэ киирсэн үһүөннэрин барыларын иккин олга кыйталыһыдьар олох кими да олордуа төр. Дебилин хайдах болар эбити. Сүрүн утарсааччыта Ариан Григорьев кинаттан бу республикаҕа Дмитрий Савин буолар бытта. Савин буолар. О, бу барылар инник кыйталыһыдьар Ариан Григорьев. Алла. Үчүгэй эмоциялаахтар инник. Мас сырдыгын инник буолуохтаах, эмоциялаах буолуохтаах. Байбал оттон помостка киирэн баран үчүгэй баата ойуоккалыгын диэбит да. Ол олох харахпар бу баар. Киирэн баран настройкалана турарын. Үөһэ халлаан дии көрөн баран ойуоккалыы турааччыгын дии. Биһиэнэ барытын настройкабыт оннук кылааччы. Все или ничего диэбит кира. Хас биирдии киирсигэ. Дьэ. Дьэ ол кэмҥэ Семен Заболоцкай чэрэ тулуйбата буоллаах, чэрэ барда, онон билин бырааска көрдөрө барда, кэллэ. Этэҥҥэ буолла диэн буолуо буоллаах. Таманнык зал итии буоллаҕына анаарыннык чэр барар. Ээ диэ. Ыллан тахар ини. Истээх исилерге. Саҥа иһиттим дьэти, интириэһинэй улахан маастар. Бэлиэтээһиннэрэ зал итии буоллаҕына дьэ чэр ордук барар диир. Бу уолаттар сарыттан хаҥардыы үөрэнэ сылдьаллар баһылаабы. Ытыстарынан кисэргэ. Ытык ырахан соҕус буолуо Шоктанан баһын да буолуохтаахтар. Табиһи урут киссэ дьиэ буолмут иһин билэбит. Урукку закалкалаах уолаттар этэ чувствуйдаабаттар баһыла. Киссэ эһэллэр олох. Ариан Григорьев, Семен Заболоцкай. Ариан таһыттан ылла. Онтон судьялар кистэлэрин сүдүн көрүөхтэрин наада бытта. Ити. Оннук тэн уоттарга тэҥҥэ төһөрө хааныстаардылар. Билин көрдөххө бу эрийэр олорор курдук көннө. Дьэ түстүлэр Ариан атакалыыр. Оппа, соколан место Ариан Григория. Дьэ манна олох. Инник ойуокалааны көрбөтөх араатта. Иккин оҕолга. Ахсаан 12 аҕыска буолла, Үөһээ Бүлүү инники сылдьар. Манна оттон этиэххэ наада, Үөһээ Бүлүүгэ биир олох 100% кыайар киһилээхтэр. Эрчим Баппаҕай Андрей Свешников оттон бытта. Кыайара буолуо диэбит. Ол иһин дьэ Уус Алданга хотторор бырааба уже суох буолла. Уже суох. Уже суох, хотторор бырааба суох буолла. Биирдэ хоттордо даҕаны оттон уопсай хапсыһыыны кыттырыахсан сөп. Онон оннук. Дара Айсен Мигалкин күөх муннуктан Уус Алдан уола олорунан мистэ. Айсен Мигалкинтан бу ааспыт нэдиэлэҕэ республика Аар Дарханын аатын ылан турардаах 70 кириэҕэ дылы Федор Матвеевич Дегтярев бирииһигэр онно 16 кыттааччы кыттыбыттарыттан барыларыттан биэстэ киирсэн биэһиннэрин кыайталаан дьэ Аар Дархан аатын сүгэ сылдьар. Тахсааччыта Василий Муксунов бэһээ оттон Россия спордун маастарын ылбыта. Мигалкин оттон манна бу Федерация Кубогар утарсааччыларын барыларын эмиэ Олга кыйталы сылдьар. Уппа, стартын бэккэ алла. Бэккэ алла стартын 1 нолга. Василий Максимов дьарыга суох буоллаах ити. Улахан дьарыга суох киирсээдьэн баҕалаах көрдөххө даҕаны. Айсен Мигалкин олеһин. Чемпион чемпион курдук. Василий Мусонов таҕыста. Бу кэннэ дьэ Уус Алданнар эрэллэрэ Семен Ануфриев тахсыаҕа, онтон Айсен Атахсыров, Егор Атласов, Дмитрий Попов ити биэс хапсыыны барытын ылыахтара. Бытта. Оннук даҕаны. Ол иһин дьэ билин оппа, дьэ Мигалкин ылла. Уопсай ахсаан 12 тоҕуска аары тарыыкыччаан биэрдэ. Дьэ Иван Шологонов уонна Дьэ Иван Шологонов уонна Тастыров Айсен. Айсен, ой, Семен Ануфриев. Семен Ануфриев оттон манна этиэххэ сөп кыра чэйдээх чэрэ барта баран маһадьар диэбиттэрэ. Чэрдэрэ барта баран-баран сылдьар, онтон дьэ билигин Иван Шологонов реванш ылыахпын наада диэн манна этэн аһарбыта. Манна баһаараллар эбит да. Манна баһаараллар дии. Манна баһаараллар. Ключевой киси манна олорор эбит. Эмиэ чэрэ барда ити курдук ити натяк буолан эрдэҕинэ Семен Ануфриев чэрэ баран хаалла. Иван Шологонов кэлиҥҥи кэмҥэ олох күүскэ эппит курдук көрөбүн. Бу иннинэ кини кытаанах киирсиигэ Константин Жирковка 1-2 ахсаанынан хотторбута. Күүстээх тыагалаах кини киирсэ ыарахан чайа суох. Оттон эти иччэр бардаҕына төһө хайыырый, ыалдьарый киирсэргэ? Умна умна миэҕин дуо? Абытай буоллаа дии. Абытай да? Син биир өйдөр буоллаа. Тулуйуохха наада этини. Онтон дьэ күрэхтэһии бүппүтүн кэннэ дьэ ол нойдан биэрэр киһини утуппата буолла да олох. Аннар наадыйбаккын. Наадыйбаккын да. Адызбали всем утуяллаха. Онно курдук, ото биһиги кытта бу көрүгү курдук Павел Черноградскай аан дойду түөрт төгүллээх кыайыылааҕа мастардыыга үтүөлээх маастар кэлэн кэпсиипсии олорор араана элбэҕи биллибит, билбэтэхпитин биллибит диэххэ наада. Онно курдук. Буолар буоллаа дии. Семен Ануфриевка оттон быраастар дьэбилинтэрин чэрин кырыйаллар, обработкалыыллар. Семен Ануфриевка блин аайы күндэн аада боллаа киирсэригэр. Онно тулуйуон наада тарбаҕа. Киирдэ. Аан дойду былырыыҥҥы чемпиона, быйылгы боруонса призера Семен Ануфриев онтон бу сэттинньигэ, ахсынньыга элбэх күрэхтэһиигэ кытынна. Аар Дархан аатын бөҕөтөн ыллыбытта. Раз үөһэ Бүлүүнэн Ньурбанан турнир буолан бастатылаата. Оннук турнирдары кэрийтилээтэ, бириис бөҕөтөн хомуйда. Уһун килэ тахсан баҕарар эбит диэн, оттон бэйэтэ ини диэн эппитэ. Оттон биэскэ түһэрэр оттон ырыы ыараатар ыраан иһэр диэн. Баҕар оттон икки сезоҥҥа Семен Онуфриевы уһун киилэҕэ да көрөр түгэн эбипа буолаллара буолуо. Эми чэрэ барда балакта. Никата барар болу, маннаттан свисток болар икете. Напордыһыга бараалла. Ыарахан буолла балаһыҥҥа, Мусалдаҥҥа. Дьэ, балаһыҥҥа ыарахан буолла. Манна Хаамай пятнадцатаах киһилэрэ. Дьэ, бэккэ олордулар даҕаны, арый тэһим Шалугунов тике этэбитта. Тарбаҕын батыһа турар эбит аһаан Семен Онуфриев. Ыга кыайан туппат курдук. Син биир отон арый Шологонов иттер бар курдук уҥа диэки бара турар мас ортотугар тэннэниэн наада. Эмиэ тохтобул биллэриллэн буолла Семен Анатольевич баһын быһан илгистэр. Хайыр да кыах суох. Дьэ 5 киирсии хаалла, доҕоттор. Маны ааҕан туран алта буолар. Семен Ануфриев уонна Иван Шологонов биирдэ да киирсэ Ахсааннара 0-0-га бу там бу Федерация Кубогар. Ух, сана дьэ Айсен Ботуев хаама сылдьар онно. Иван Шологонов оттон бииргэ төрөөбүт убайа Владимир Шологонов буолар. Дыгын оонньууларыгар былырыын кытта сылдьыбыта. Тоҕун Айсен кэлбит. Билетон түгэн хотук түһэн хаалаллара буоллар. Одьуйа Петр Марков 2 сүүрбэ сыллааҕы бастыҥ судьуйа аатын ылбыта. Сахаада спорт лауреата буолар. Оо, эми ыта турар, тарбаҕы ыта турар дии. Тарбаҕы ыта турар. Ээ, доҕоттор, балыһынньа. Кисиэхэ диир Иван Шалгонов олор-олор диир. Дэ, оу, бастакы маһы биэрэн миэстэттэн билин дьэ күүскэ настройкалынан надо 1-0, 1-0-га буолла Иван Шалгонов кыайан иһэр. Дэрэ балыһынньа буолла, балыһынньа уустугурда Уус Алданнарга. Баҕар иһиттэн тутуоҥ диэтэ баһылаах Семен Онуфриев. Туора толкуйдаан эрэр буолуохтаах улахан маастар. Таһа Айсен Атастыров манна кэлэн дьэ сүбэлии турар. Айсен ото бэйэтэ эмиэ играющий тренер курдук буолар бытта. Оннук буоллаҕа. Чара Кириллях чемпиона. Иван Шалыгунов үөһэ Бүлүү Намыттан сылдьар. Дьэ, Сэмэн иһиттэн ылла, тутта уонна дьэбилиин үрүөхпүт. Дэ, барды, опа! Икки Иван Шологонов. Хана дьэ. Үөһэ бүлүүлэр дьэ 13 кыайылаах оскуолаларын ыллылар. Иван Шологонов дьэ Семен Ануфриевы турар көмөлөһөр. Дьэ, балаһыанньа буолла. Семен Ануфриев дьэ Амманы ыта киселер эмиэ оторбута хомуйуох иһин Василий Захаровка самый эринэр яһаннара этэ дьигинэн 15 киле усалданарга ол гаматын дьэ маннык эмиэ буолар. Дьэ, үөһэ бүллэр кураастарын туттулар быһалаах биир эрэ кыайыы наада үөһэ бүлүүгэ. Уонна та боронса медали кинилэр ылыахтарын сөп. Айсен Ботуев уонна Айсен Атастыров киирдилэр. Икки Айсеннар Атастыров бу аҕыйах хонуктааҕыта сэттинньи ортотугар Словакия Брезно куоратыгар Европа чемпионун үрдүк аатын ылбыта аҕыс киилэҕэ. Онтон Айсен Ботуева бары бэркэ билэҕит. Дыгын оонньууларын хас да төгүллээх призера буолар. Ааспыт сайын оттон кини чугаһата сылдьыбыта. Дыгын оонньуутун бэркэ киирсибитэ диэхэй. Эһиил даҕаны бэйэтин көрдөрүөҕэ. Иккиэн да үчүгэй уолаттар. Дьэ. Ол гыммата бу мас ачааһынлар буолха манна Айсен профессор буола да. Айсен как рыба в воде буолла диэн да. Сүрдээх маны активнайдык киирсэр помоскалата сүүрэр. Наадалаах кэмҥэ хамсыыр. Айсен Ботуйугун буллаҕына бэйэтэ туох айылҕаттан күүстээх. Тэн киси буолан сөп. Дьэ, түстүлэр Айсен стартын бэккэ ылла даҕаны дьэ. Айсен хатанна уонна Айсен Айсен диибин иккин Айсеннер. Вот да атастыра. Ботуева бастакы киситер баһая тутта. Все бары хүрэр бутта бу атастыра күддэх чувствуйдур. Албаңнатар. Айсен атастыра не кисер ха. Дьону ханнатан кисер. Многоборецтар бу элбэх баа көрүҥҥэ дьарыктанар буоланнар кыратык маска ыарахаталлар. Биһи мас тардыһыктан биир эрэ тохтулахпыт те. Биир эрэ Биир дьарыгынан. Биир эрэ тохтунан дьарыкпытынан. Айсен аны сүүрүүтүн нуонна да ойуутун умнумуон наада, ол быһыгар оттон эмиэ тугун тутум эргиирин эмиэ тиэһдьиэн наада курдук. Ол быһыгар дьэ ханнык эрэ күнү анаан-минээн оҕун эмиэ дьарыктыан наада курдук. Оннук курдук аа. Ол эмиэттэн баҕар тахтыыра. Ол гаттам мин билэбинэ бу Айсен күүскэ бу хаҥа дьылгырлы маһынан маска киристэ. Ньурбаҕа эмиэ бастаан турар күрэхтэһиигэ. Почти мас тардыахтыахха Айсен Ботуева. Эмиэ улахан күүстээх маастар буолуон сөп. 13 тоҕуска, онон дьэ үһэ бүлүүлэргэ манна 125 килэҕэ дьэ эрчим бапаҕайдара бар, маны баты бары төбөлөрүгэр ура дьэ буолуохтаахтар. Биир куадалара бар. Дьэ. Күүстээх куадалар. Точка туруорун сөп эбит. Э, масса турар курдук микрофона дьара бардылар. Сени көрөбүт. Атастырыбы. Қайта хамсатарын. О, тәме, Айсен атастыры баран көрүлдэ. Қайта курдук хамсатарын. Атастыры Айсен эки нолга. Айсен бэйэтин кинин оҥордо диэн Атастыров. Көр олорор ханна хамныыры. Оннук. Европа чемпионун кыайбаккын. Оннук. Манчаары кирибилаах чемпион. Хэтти онон киле. Ол кэмҥэ дьэ тоҕуһун килэлээх эр дьонно таҕыстылар. Кыһыл муннуттан Сергей Николаев Үөһээ Бүлүү таҕыста. Утарсааччыта Егор Атласов. Егор Атласов маастар буолар. Маастардыыга манна метод интэриэһинэ киси күтэбит. Сергей Николаев бөлөҕөр үстэ киирсэн үстэ кыйда. Мырыктаах көтөрүлүк. Манна да кыайан бистаана. Манна да кыайан бистаана киһи сойбата болу. Манна стойкалата ари олордо хататалана ари. Егор Атласов иһин иһин үчүгү кисиэхтэ. Үөһээ Бүлүү ахсаан 13. 10, 13 буолан турар. Үөһээ Бүлүүгэ биир очко хаалла кайарга. Сергей Николаевтан киһи биирдэ көрдө даҕаны уже умнубат быһыылаахпыт да. Ыыта таһата даҕаны онтон ити баттаҕар туохтаах бэлиэлээх. Отметкалаах курдук. Кэлэрэ буолар биһиэхэ. Уже көстө буолумастар. Оннук буолуон сөп эбит. Эбилете буллары. Тиэтер надо эбит. Стартын эмиэ куттарда Егор Атласов иккин олго оҕодда ахсаамыт 11 13-кэ буолла. Дима Попов таҕыста Россия төлөх маастара. Помоска Дмитрий Попов аан дойду үсүгүлээх кыайыылааҕа. Онно бу Павел Черноградскай курдук бэһэ эмиэ Россия маастардыга үтүөлээх маастарын ылбыта. Пока киэбит. Дьэ. Диматтан быйыл эмиэ тохтуурда диэбит да. Аан дойдуга барбатаҕа Россияны республиканы ылан баран. Онно киһи апатиялаан хаалар. Дмитрий Попов Кини эккинэн хааңана чөсүлдаадаххана билдэрэ билэҕин. Дьэ. Болуо диэни биһи сабаҕалыыбыт эрэ диэхэ. Дима олоххолку, маннаттан кини лыттаах. Дмитрий Попов. Дмитрий Попов. Мастер спорта России. Дима Попов на Зеленоградская. Үтүөлээх маастар буоларга биир хардыы хаалан баран бэлэмнэргэ. Тотомана тиэххэ сөп үөһээ бүлүүлэргэ ыарахан иһааҥҥа киһилэрэ буолга. Бу Закиржон Нуруддинов травмалаах дуу хайдах дуу бэһэ усана киирсибэтэҕэ. Баҕайын быһааран сөп. Дьэ ахсааммыт 12 13-кэ буолла. Олох чуп-чугас. Почти иһитэн кэллэр. Гынан баран, гынан баран дьэ манна ари мас тардыыга чугас дьоннор, мас тардыһыы тула билэр дьоннор барытын өйдүүр буолуохтаахтар. Эрчим Бапаҕай Европа Бурулу сылдьар Аар Дархана тахсан эрэр. Эрчим Бапаҕай Үөһээ Бүлүү Тамалакааныттан сылдьар үс бапаҕайдар дьэ аҕа убайдара буолар буолабыт да. Харысхан уонна Моорот диэн бырааттардаах. Өссө даҕа бырааттардаах дииллэр. Билинчи көрүөхпүт. Боруобса мэтээл. Үөһээ Бүлүү диэки айанны нырду айаннабат туу. Дэрэ Эрчим, Эрчим диэн манна иһиллэр. Тоҕо бистэ, тоҕо үрейді бу. Оллох. По сценарию диэххэ. Иһиттэн ыламман олох. Кытаанах киһи буолла. Дьулус, Дьулус, Дьулус! Бу кыайан истэхтэринэ эппит буолбатахпын, эрдэттэн бэҕэһээ күрэхтэһии саҕаланыаҕыттан өлөр этим. Онон дьэ үөрэ Бүлүү хамаандата Дьэ билин аҕыйах түгэнинэн билиэхпит. Үөһээ Бүлүү Федерация Кубогын хаһаайына үһүс миэстэни ылар эбит дуу, ылбат эбит дуу, билим ата быһаарыллыаҕа. Эрчим Баппаҕай, Андрей Свешников. Түстүлэр. Оппо! Уонна дьэ Үөһээ Бүлүү хамаандатын боруонса медалин аддара миэхэ дьэ 14 12 ахсаанынан кинилэр Уус Алдан курдук дьэ күүстээх Федерация Кубогын элбэх төгүллээх хаһаайыттарына кыайдылар. Эрчим Боппоҕой наадалаах 14 үс күн аҕалла. Оо, абытай этээгэ балаҕа. Оҕолор. Тоҕута төһө буолла? Эбиллибит аҕай баһылаах. Ол кэмҥэ манна тама Закиржон Нурдинов тахсыбата. Онон Никита Пестряковка быһылыы кыйы биэрдилэр. Онон билин дьэ кыра тохтобулга барыахпыт. Ол кэннэ сотору кэминэн финал буолуоҕа доҕоттор. Дьэ, доҕоттор, билин сотору кэминэн финал буолуоҕа. Кыратык кэтэһэр этиэххин.